Rende omobere oyio ore ororo, ogundire ogundete okorwa amakonde bono bagong'akera esimi gocha bagontebia, twamonyorire city mortuary. Tokomanya gocha konyora amang'ana bono omotienyi o sita, tarehe kumi na tano, nari tokonyora amang'ana ng'a omwana oino otokire moyo are. Togosinywa ng'a ng'a moyo are ng'aki agotoka ore moyo twamotindegete. Igo okorora ng'a omobere oyo igo tobwate risankwa, okogoro okomo ebiara mbiabutoire, ya okogoro, amaiso igo abochoire bobe otari konyara komotambua oratambue, na amakondo iga are gosokera ande onsi korwa amato korwa monwa. Ee nonya na egekuba abochogete kera ase na amakondo oka akuna akuna korwa. Ee naende agotu. Omwana oito are moyo totindegete omonto omoao, ee lakini tokagoka mono abanto bagaichora korwa ase amenyete abwo. Omwanche omorigereria o Enka TV, nebiro binde ngokwaregania nde nkoretera omogano korwa ase ekenyoro eke gia Kiango Kerenyo, eke kegotoka ime ye sub-location ya Bokimonge, ime ye ward ya Bokimonge ase location eye ya Bomachoge Borabu, econstituency ya Bomachoge Borabu ecounty ya Kisii. Omogano ogochia gokoretera omwanchi omorigereria o Enka TV igoro y'efamilia eyemo eyio yanyarete koba gekoenia omwana gose komotindeka oyio bakagerete ng'a nomwana obo batindekire korende bakanyora ng'a tari ere. Neye nyuma y'omwana obo oyio bakagerete osirete gotoka ase enyagitari ya Kenyatta ime y'omochie o Nairobi nyuma yaye gose nyuma yabarabwo okoenia omwana oyio bakagerete koba oyobo. Naki gose yanyarekanete aya akaba? Nakwariganirie mwanche omorigereria o Enka TV ende togende amo naye goika omoerio nkoretere omogano oyo ase obwagare, ekiagera bono iga nigo nde ase enka y'omogaka Ondieki oyio ore ase ekenyoro ekega gia Kiango Kerenyo, orachie gotoira eyemo ase eyemo na gotwasiorera omogano oyio ng'a ng'aki yanyarekanete ayio onsi akaba na ng'ai baikeire nyuma y'omwana obo gotoka, nki bakorire na keria banyarire nkere ki na egiasinyire nkere ki eke. Gosaba togende amo naye goika omoerio inche buna botambe nkorokwa MC Dudus. Karibu sana omogaka. Ritang'ani kare ototebie anga amarieta ago boronge naki okorokwa. Amarieta ane Thomas Ondieki. Eye nere enka yao omogaka Thomas. Ee aiga no enka yane. Ee bono. Twanyorire omogano oraetananire nonye na emitandao nonye na chinsemo ao ao ase orogongo rwa Gusii na isiko nonye na ense ya Kenya kwa jumla. Ng'a aiga ase enka yao nkwaenetie omwana oyio gwakagerete ng'a nomwana oo, na nyuma yaye omwana oo agatoka ase nyagitari ya Kenyatta. Naki ekonyarekana? Omwana one iga amenyete Nairobi, egasi yaye na obontereba agokora. Buna amenyete ororo, korwa Njenga, noo amenyete, egaika January isano na ibere, akabora toka akabora korwa nyomba, ase amenyete agasoka iga, akabora, tachieti airane naende nyomba. Omwana omwabo, agasoa komora komo komoakera esimi okomoboria nkai ore, akamotebia ngocha ande. Egaika chinsa naende chikaaba gochi goika marogoba bwabeire botuko naende okomoboria, okonyora obeire mteja. Akabora igo, bono bakaba na omoichano nyomba, bogaki mambia, bagachaka komorigia, ebichichi goeta akabora. Mwaka oyo okomorigia omwana omwabo noyo bamenyete nere? Ee omwana omwabo bamenyete koma omogo omwana omokogoti. Ekero kende morugi oye tarenge oo? Morugi oye tarenge ororo, ee. Igo na omwana omwabo omomura omoke bamenyete nere? Ee. Okay. Bono ekero abora, bakagenda bagaaka eripoti polisi. Yes. Polisi bagoaka eribo oroboti nyuma ya egeka keng'ana naki? Nyuma ya amatukooo abere, kaborete tarehe saba, tarehe nane, tarehe tisa bagachia goaka eripoti, omwana ominto oborire, bono bagasoa komorigia, rende ng'a nonde bwensi oramonyore abatebi ng'a oyo ore iga iga. Igo bakaganya omwana oyio akaganya tamonyoreti akarina egari agacha nka agototebia. Buna atotebia, bono togaansa goaka chi chisimi gochia ase abairi bare Nairobi, mpaka Mombasa ase are koragende chigari gochia, Uganda ngoika aro, Tanzania ngoika aro, onsi abwo tokarigia tokanyora ntoikomoikera taiyo. Bono togategerera rende. Omwana oyo ng'aki akorokwa? Iga akorokwa Stephen Nyanduaki Michieka. Stephen Nyanduaki Michieka. Eh, gose Ariemba. Gose Ariemba. Eh. Akabora chitariki isano na ibere akarigigwa isano na isato na kianda oroboti rokabekwa ase egeteseni kia abanyanyimbo. Eh bono. Oroboti ekero rwabekwa ase egeteseni kia abanyanyimbo, momura omwabo akairana kakoba oroboti. Eh bono. Bono togachaka komorigia rende gokobora bori agatobora. Abwo Nairobi bagoteba ng'a onye obaborire mokogenda momorore gose city mortuary morigie city mortuary. Bakagenda ororo, omwana omwabo akarwa nkaa, akagenda mpaka Nairobi, omenyete bosongo agatira agachia akanya akagenda city mortuary, bakanyora bono omobere ore oo. Igo ore omobere ogundete oerete okorwa amakonde. Kero kende omo kero kende omogaka nkonachake motaragenda city mortuary, mbirengererio ki mwatwarete ekagera mokarengereria kogenda city mortuary korigia omomura oyo, ekiagera ekero kende konya moramanya gose iga akure gose tarakwa. Bono rende ekero aborete ne ripoti twayabekirwe polisi, nabo yare konyarekana abanto mogende city mortuary mochie gocheki ororo rende ng'a monto onde otogete ororo oitire. Ee ekagera omwana oyio agaika ororo akanyora rende omobere oyio ore ororo, ogundire ogundete okorwa amakonde bono bagong'akera esimi gocha bagontebia, Twamonyorire City Mortuary, eh. Ogoteba ng'a bamonyorire City Mortuary Eh, Nairobi. ng'a nere. Aba bachiete City Mortuary ko- komorora batebire nere ning'o nang'o? Abaria amenyete komo Nairobi omomura omwabo omenyete ororo oyo omomura ominto oyo tata moka omenyete ororo, nabwo bachiete City Mortuary bagachia bakanyora omobere oywo buna bakaandamana na omwana oyo orwete gusii igaa gochia Nairobi. Bakanyora omobere oyio ng'a nere, na goetera omobere oyio igo orenge oitire bobe, otari konyara konyotambua buya bono baka togachia bagachia gopima bakarora ng'a nere, ekiagera igo ore korwa amakondo ogundire kera ase. Yes. Nkagera nainche ngatira ngaika oo nkarigereria, naende mambia tokagenda tokarigereria, bono togaansa korora ng'a nere. Togakora emeroberio ya omochango ase amenyete, tokaacha na omobere. Buna twacha na omobere, togaika nka tarehe kumi na nane chia omotienyi oo kabere, Omwaka oyo. eh, togatindeka omobere oyio. Okay. Eh. Mokayoreta mogatindeka kegima. Yaya twachete baye baye twaye bachete maambia inche natang'anete, ekiagera natakeire kaa. Bagacha maambia, omobere oyio tokanyoenia rituko erio. Omobere mwaikera mwayoenire. Ekero kende totaraika ase omobere koenigwa, aye buna omogaka ekero gwachiete mpaka Nairobi, ekero kende mwachiete na etimu ende korwa iga gose ase eng'encho ekero kende ogotaka koeneki ng'a omwana otokire inee, noyo oo gose kero kende tari oo. Igo ng'encho ki mwatemete korigereria na kero kende korengereria ng'a omwana oyo noyo oino, naende onye mwatebire omobere oyio igo oitetwe bobe, kero kende ng'aki yare konyarekana omobere oyo oitwe bobe naende oirwe otoke city mortuary. Bono abwo twasinyetwe, intwe tokarora rende gatokoboria mortuary ng'a toe naende emebere ende tocheki, bagatokania ng'a chitariki echi mwateba saba, nane, tisa mpaka kumi. Omobere ochete aa noyo, bono noro oyo ore aa. Igo nyagetari emebere eyio iga ekobangwa koreng'ana ne chitariki eria yairwo. Ee bono. Chitariki chiria yairwo ororo. Ee. Igo okoreng'ana ne chitariki mwaruetwe mogatebiwa ng'a oyo nere oruete chitariki echi. So nainwe mokaira ng'a kero kende oyo osirete chitariki echi, omwana oito nere osirete chitariki echi. Ee. Bono rende tokachaka gopanga komoreta. Erio omorugi oye nare, na abana baye. Omorugi oye. Iga amenyete Eldoret, ekero aigwete ngotira nere agatira, tokaomerana na Nairobi agwo City Mokaumera Nairobi Mortuary. akarwa Eldoret, mokaumera Nairobi. Eh, City Mortuary. Nere tokarigereria, nere agateba na omobere noro noyo osaregete mono notoroche ng'a nere, eh. Gosareka kwa omobere oyo buna ore kororekana, nigo ore kororekana omobere osaregete enchera ki? Omobere oyo. Igo okorora ng'a omobere oyo igo tobwate risankwa, okogoro okomo ebiara mbiabutoire, bia okogoro, amaiso iga abochoire bobe otari konyara komotambora atambue, na amakondo iga are gosokera ande onsi korwa amato korwa monwa, nonya na iga iga babochogete kera ase na amakondo iga akona akona korwa. Ee, naende agotioka. Ekero mware korigereria omobere oyo nchera ki, ekero kende onye oitetwe nchera ki aitetwe, koreng'ana na omobere oyo mwanyorete nyagitari? Bono intwe ase okorora gwaito twaroche ng'a omobere oyio, igo okora ng'a nigo ogundete mono igo obekire ase gete bono okagunda ng'aki oitire iga ng'aki okororekana bono bobe iga, eh. Nonya na abasikari batebetie ng'a ase banyorete, banyorete ng'a konya okorire ororo amatuko ama ang'e amatuko ane. Abasikari na abarari bare kobatebia ng'a banyorete omobere oyio. Abaruirwe, eh. Igo mwarigetie bakamokaboria ng'a mbasigari ki gose ng'a oirete omobere oyio ase emochari ya city. Eh, ntwachiete Ruiru, tokanyora ekiagera ekero obegetwe mochari togatebiwa igo oruete Ruiru. Tokagenda Ruiru polisi bagatotebia ng'a nomonto omonyene omogondo ochete akaripoti ng'a omobere nobekire kwane. Abasikari aba bakagenda ororo, bagachia bakarigereria, bagaaka chibicha, bakanyora omobere oyio ng'a oraberire oo nonye na amatuko atato. Omogondo oyio orenge ensemo ki eye? Abwo Ruiru, eh. Ekagera bono mokanyachia koyobwatia. Eh, bono tokairana mochari. Togachaka gokora emeroberi na ase amenyete bagateba topange omochango, bagachaka omochango. Eh, ekagera rende tokamotirimbokia gocha. Mwachire bono mwaka onde eki mwarosirie amatanga koreng'ana na ekemira kia omogusii buna amatanga akorosigwa, emeroberi yonsi yakorirwe ya okomoenia nyagosira oywo mwaretire, ekero kende mwarengerereti ng'a na omwana oo, mogakora amatanga. Eh bono. Morugi oye nachete ase amatanga ayio. Noo twa baandamanete na omobere na abana baye bonsi bagacha mpaka igaa. Eh akaa tokamoenia tore amo nere. Igo nakwo ogoteba ng'a amatanga akaba amanene, amatanga akarosigwa agabangwa buna amatanga ande onsi akorosigwa. Eh bono. Mokamoenia nyagosira momaete na omomura oo. Eh bono. Ekero amatanga aere bono nki ekabwatia? Bono intwe twaebire. Twaebire aywo bono rende kera omonto ochire chigasi, omwana oyo omong'ina oye oiranirie abana esukuru Eldoret, bono rende nagendererete ebiasara biaye, na intwe nkaa nabo totimogete, tokomanya gocha konyora amang'ana bono omotienyi o sita, tarehe kumi na tano, nari tokonyora amang'ana ng'a omwana oino otokire moyo are, togosinywa ng'a ng'a moyo are ng'aki agotoka ore moyo twamotindegete. Bono tokoereswa ng'a yaya, iga achie Kenyatta are, moyo are, iga atabobogete igoro, akarusiwa ebiara. Bikabekwa ecomputer, bigasokia amarieta aya onsi buna akorokwa. Toragenderera omwaka onde eki, omorugi oyo gwateba iga amenyete Eldoret, Eh bono. nere iga amenyete Nairobi, Eh. ki ekogera batamenyete amo gose? Ase eng'encho ya egasi oria bono akogenda mara Mombasa, Nairobi, gochia Tanzania nkoika are nonya Buganda, eh. Igo kero Ekiagera kende nentereba. nagachire nagachire kero kende. orabe Eldoret. Ee, nkoenda are ase abanto baye. Asante sana. Bono aiga ase gwaikeire kero kende mwanyorire oroboti naende korwa ase nyagitari ya Kenyatta. Ee, eke baachete bakamorusia ebiara ebio, bakabeka ase ecomputer, bigasokia amarieta aye onsi, Stephen Nyanduaki Michieka. Bono Omosisto oyio okorwa ororo na omogusia are, okobeka amang'ana ayio ase omotandao, ogotomera abalimu bagocha ebicha eyio yaye na ase esimi, abalimu bagocha engima, bagochia korigereria, omwalimu oyomo osobeire kiango seito agochia korigereria egento ekio ase esimi yaye, okonyora ng'a omwana oyo gose ntwamotindegete. Okay. Nari naende aruera, okorangeria endugu yane korwa kaa gochia oo, endugu yane ekogenda mpaka oo, omwalimu are bwa esekondari, ogochia okomworokia bagochatiria na egento eki gekobakong'era, bagoteba bono rende, oyo ototomera korwa Kenyatta, na omoiri one, naende tomoakere esimi naye bweigwere. Bakomoakera esimi okobatebia ninche noo ngokora igaa Kenyatta, ninche mbwate omorwaire oyo oino korwa agachete aa. Nere ninche nakorete egasi eye yonsi mpaka mwanyorire egento eki moyo are. Buna mwarora igo nere, inche mobwate Kenyatta aa na omomura onde o Nyamira nere omogusii, basisaneka ng'a nere, tibaisaneka, bakamanya korwa ororo bagaakera endugu yane emenyete Nairobi, bakamotebia minyoka mpaka Kenyatta, orore egekone kiabeire oo ng'a omwana Steve Nyanduaki moyo are. Oria akabatebia bono minto ki mogontebia minyoka aye, agataka kwanga lakini akagenda bakamogasa, bakamoa erieta na enamba ya omosubati oria ogokora oo. Ase eng'encho kero kende ogotegena, Eh. ekiagera mwakorire amatanga aiga nka. Eh. Okay, mwanche omorigereria o Enka TV, aiga tore ase ekenyoro eke giako gia kiango kerenyo, omogaka togokwana nere omogaka Thomas Ondieki, eye ne enka yaye tore, aiga nigo baenetie omobere. Bakagerete ng'a noyio bw'omomura oye, lakini tari oro orenge. Magega yaye batebigwe ng'a omomura oye iga are moyo are ase nyagetari ya Kenyatta. Togendererete konya kounengia omogano na koyomanya ng'a kero kende ng'aki yanyarekanete. Mwaka bono kero kende bachire Nairobi gochia koenekia. Ee bono. Bakanyora nere, Endugu eyio yane emenyete Nairobi egateba nere namororire. Akarera abwo omosisisa akamokania tiga akorera tobwo tomworokia, akamwerekesa bono gochiaaa gochia ase eroom igo akamotebia bono aye etinyia amariga, oirane buya omorore bono omosisa akamotebia togende mpaka oo, bakagenda nere mpaka getanda, akamo aka omosisa akamorangeria Steve. Agaitaba, akamoboria nomanyete oyo? Agateba ee. Naki akorokwa? Anko yane. Erieta riaye naki akorokwa? Nyabuto. Bono bagaisaneka igo na omosisa akabatebia ng'a nabo agoo erieta erio naribwate natotebetie. Eh, bono endugu eyio yane ekamanya goaka esimi gocha ka, namororire nere, bono abanto bagaichora nka, na omwalimu oria akareta esimi eria na chibicha chiria chiaye aaria eki abwatete, abanto bakarigereria igaa abanto bagaansa koiririata. Igo Omwana omwalimu otokire. omwalimu orure Nairobi. Oria o Nairobi noo amenyete omwalimu agosomia secondary gose Otomeirwe chibicha korwa Nairobi Eh bono. goetera omotandao, Eh. ochire koborokia ka Eh eh bono. abanto bamanyire ng'a omwana oyio mwakagerete okwete emoyo are, Eh bono. bachire na omogoko naende. Eh. Gokorera mwarerete gwaonchokire na koba naende omogoko. Nabo yabete igo. Bono rende ngochia gopima nkorora chinsa echi na inche, tingokira, goika ntire gochia Nairobi, ndore ng'a omwana noyo one, moyo are, tokagenda na omwana omwabo, na omong'ina oye nkamoakera esimi korwa Eldoret nere akarigereria egento ekio agateba nere nachakire esafari, tokaumerana Kenyatta. Tokagenda ewodi tokanyora omwana noe nere, nabo twaroche naintwe omogoko iga abwo bono. Eh tokorera lakini amare amariga ya omogoko bono amariga togogete lakini onyore gokorera. Kero kende ase eng'encho ya ogosinyu kero kende komanya kemwanyabanto ng'a ng'aki yanyarekana bo. Eh bono, egatobera egekone, egekone totana korora. Omwana oito are moyo totindegete omonto omoao, lakini tokagoka mono abanto bagaichora korwa ase amenyete abwo egechichi, ewiki eyio engima na ogocha bweka bare gocha kona komorora abwo Kenyatta, eh nabarobwo bakagoba na omogoko omonene, twensi tokagoka. Bono kero kende mwaikire aria nyagetari mwanyorire nere mwakwanera, aye ekero gwaigete oo, mwakwanete gokomo? Ee omwana one namoroche iga nainche, tinegena ng'a nere, lakini rende nkanyora ng'a nere, nkanyora nkorera, ngogete lakini amariga agocha. Nere agachia kondigereria, nere agasoa korera, eh bono nkachaka komotinyia amariga, ngaikaransa getanda abwo, kona komwabusa kera ase, nabo ndoche nere otatiga bono etafauti na etukia yakinetie enene gochia igoro, na echinderu, nere na omonto oria bwancha koba smart otaigotaka tukia ekine gose chinderu, eh. Igo ase obokorikanu bwatagete koba netukia yabete enene, ekero kende chinderu echi konya ataragingera. Ee, mpaka chinchara chiakinire chiamagoro na echiamagoko, ee amatuma etienyi eye yonsi sita, ee. Are nyagitari. Are nyagitari, araboga iga araire masogota etukia yasunyokire korwa magega ee. Kero kende ekero kwamorigereretie na korigereria afya yaye ng'aki are kororekana. Nababoretie abanyagitari abwo bagantebia ng'a ekero aretetwe iga arenge omonto omonetu, omobere oye o kawaida, bono oreire goetera are getanda abwo rioka, naende bare komoragereria amabere chimioro, na egento kende bakabeka omonwa, kegaika igaa, gekomobekera chindagera gochinda buna abanyagitari rende bamanyete. Chingaki echi chionsi, eh. Bono kwanyorire omwana oo omoyo are, mwakwanera na abanyagitari. Kero kende nkerengereri ki gwatwarete ekero gwaika ekero kwamororire bono omwana oo kwanyorire mbuya are? Bono inche nagogete, nkarora buya rende nkarora ng'a bono nonye bare komong'a moireka, ekiagera natuborete amatuko amange. Nkambera egekone, nkabatebia mong'e moire nkabagankana, eh ng'a tekonyarekana, nabo tomobwate aa, naende iga agocha korwa rende goika oakane chibesa amanye gocha korwa igaa, eh tari toikomoira igo omogaka, eh bono aye gwacha kwamosiomeria goikera engaki orache konyora chibesa omorusia. Chibesa eria nigo bagotebetie chiganeirie na kero kende procedure ki gose ng'encho ki bagotebetie okobwatia erio okomorusia omwana ase nyagetari ya Kenyatta. Igo bantebetie ng'a genda ochiche mambia, mambia tokairana ororo, ng'a toche torigererie efile yaye. Bagachia bakarigereria, bakanyora efile eywo iga ebwate chibesa chiabeire chinyinge. Chiraikeire enga iga. Chiraike elifu mia saba, echi ntabwa nta ntabwate ntabwati mpaka bono, eh, bono ngasinywa, bagantebia omogaka bono omwana ogo gwacha kwamokwania kwa bono onye gokonyara goakana oche goakana omoireka. Bono nabo nsinyire ng'a ng'aki ngokora ng'ai nkorusia chibesa echio nchi komosokeria korwa ororo. Mbari ne chibesa echi bagosabete chilifu chimisano na ibere. Machiko ande nare bagotebetie areo orabwatie ende konyora omwana oyio gose ekero kende bitango mbire naende biare gotoka oo ekero kwanyorire chibesa echio? Bitango binde mbiarenge ororo, nigo bantebetie omwana oyo intwe twamorendire, twamonyorire, rende na ebill ya nyagetari oraakane, erinde oire omwana oo, eh. Ekero kende mbatemete gokoamogana ake ng'a ng'o oire omwana ase nyagetari ya Kenyatta? Mbanyong'ete nababoretie, ng'aki agotoka aa, bagantebia omwana oyo, igo polisi yamonyorete. Ekamorogota. Ekero yamorogotete enchera, ekamoira Mama Lucy. Mama Lucy Hospital. Eeh. Abwo Mama Lucy bono bakoira omonto banyorete ng'a takweti, bagokuna bakanyora moyo are, bakamoira ororo omonto okoeyana, okoeyana bweka. Bakamori bagateba ng'a ba bakabaa Mama Lucy omo omo omorwaire oyio omonto oyio twanyorire twaretire ore unknown person, nabo bamorikerete igo. Yes. Bono Mama Lucy abwo akabera oo amatuko erimo abere atato, bakamotransfer gochia Kenyatta. Eh bono Kenyatta nabo bantebetie igo ng'a polisi yamobegete Mama Lucy na korwa Mama Lucy bakamobeka Kenyatta. Bono noo abwo acha gotokera. Igo ritang'ani iga airetwe ase nyagitari ya Mama Lucy, akarusigwa enyagitari ya Mama Lucy, akaba transferred gochia ase nyagitari ya Kenyatta, Ee bono. Kenyatta National Hospital, Ee bono. noo achete gotoka bono. Ee noo are. Toirane bono ase ensemo, gose ekero kende totaraina ase omobere oyo mwanyarete koba mogotindeka ase enka eye, chibesa echi mwasabetwe chilifu chimia isano na ibere. Gwatebire ng'a kero kende nomochando omonene gochinyora. Kero kende ngetambo kero ki kwairire gose ekerengererio kiao nkere ki eke ase okonyora chibesa echi ende chigogokonya korusia omwana oo ase nyagitari ya Kenyatta. Bono getambo kero kende nkeiyo inche nairire, eripoti twairete na omong'ina oye, omong'ina ng'ina nairete eripoti kenyenya, na intwe ekero twarwa Nairobi, togacha tokaira eripoti Ogembo. Ogembo naro bagatosaba elifu mia moja hamsini. Elifu mia moja hamsini? Eeh. Echiaki? Ng'a omobere oyio omanye korusigwa iga iga oirwe Nairobi ase oruete. Totaraika ase okomotindekora tware gokwana igoro ye chibesa echi chia nyagitari ebill ya nyagitari, gwatebire ng'a toranyora nchera ende yogochinyora. Igo kero kende ase ebesa eyio ekerengererio kiao nkere ki ekiangocha koba? Inche bono ebesa eyio timbwati. Bono nare buna gosaba ng'a gaki nare konyora eserekari, erigererie omochando oyo one, omwana nyagitari are, oyonde nintindegete agwo tari one, eserekari enkonye, bandorere amabera, ekiagera naende tore abarwaire, oboremo timbwati, ndaoonie ng'a rende tiga ng'onie nonye na omogondo ochie komosokia, igo omenyete buna mbangete chinyomba echi iga oboremo bwane nabo boigete inse abwo iga na omochie bweka mbegete ecompound eye yoka naende timbwati ase ande onsi. Bono nkorera gochia ase eserekari, onye ekonyara gaki enkonye omochando oyo iga, nonye nkorera gochia aseee waziri Matiang'i onye okonyara, bankonye amang'ana aya iga erinde ndagere obokima bono natwasinyire koria nonye na endagera. Ekiagera omwana oria natagete chibesa, iga iga bansabire chibesa, bono nasinyirwe ase nkorusia. Alright, bono torairane ase omobere oyo bono otindekire igaa ase enka yago. Nkogenda tore of course tochia korora twatebiwa ng'a mwanche omorigereria twatebiwa ng'a embera iga ere chinsemo echi chia moino aa, lakini ntochia kogenda ase egeka kere bosio ake ekero twakwanire na omong'ina omonyene enka eye. Ntochia kogenda na abaibori aba bachia gotoira eyemo ase eyemo torore ng'a ase omobere oyo otindegetwe ng'ai oyio otakeire bono gochia gotindekorwa. Bono mwatindekire omomura oyo omong'ao iga iga, oyo otokire, ngetambo kero keria kwairire inde ekero kende koeneki gose oyo ochia gotindekorwa gose mbosemi ki kwanyorire korwa ase serikali? Serikali terang'e obosemi bonde bwensi, Inche buna nariboteti naende nkairorera oo egento bantebetie ng'a mzee enda tafuta pesa, leta pesa. Ekio gioka igo Aa ng'ai gwachiete ogasaba chibesa? Nogembo ekoti. Gwachiete ase egetaseni kia abanyanyimbo gose ne Kia abanyanyimbo, bakantebia ng'ende koti. Ngoika koti, bagantebia ng'ende ase omowakili, ngoika ase omowakili agantebia genda koti, nkogenda koti nkanyora oria okorokwa ng'a prosecutor, oria okobasireria judge, omonetu iga, nere oyio onsabete chibesa echio, agantebia eyio nachi okorwa egere Chichachi achi chigende ase echachi, echachi yachi gokorikera rirube, rirube eri rimanye kogenda ase abasikari, abasikari omanye bamanye kogenda nka, origie abanto bagochi gotindokora omobere, eserekari emanye koirania omobere oywo kwerende esiti mochari. Nakwo ogoteba omogaka Thomas, igo gwachiete ase abanyanyimbo ase egetaseni kia Ogembo, Ee bono. kore nekerenga kiogochia gokonywa. Ee bono. Abanyanyimbo bakagotoma ogende ase omowakili. Ee. Omowakili akagotoma ase ekegambero. Ee bono. Ase ekegambero okanyora eprosecutor. Ee. Omoprosecutor akagotebia igo otakeire chibesa irenga? Elifu mia moja hamsini. Chilifu emia eyemo na emerongo etano. Ee, ekero Ende ntebi chiri ende omochurch gose omonachie ebina amanye gochia gokorikera riuko, eri kero kende rirachie kobetereria abanyanyimbo gocha. gotindekora omobere oyo. Eeh ng'a rigende koti ase rigende chachia amachikondikera rirube bono, rimacha gotebia abasikari bamanye gocha igaa. Naende akaransaba ng'a karang'a chiribu isato chiane, eh. Chirochio nkwamoete? Tinabwate, yaya. Igo kero kende riaki ndiatakeire ase ayio. Eeh. Mwanche omorigereria o Enka TV ase ekenyoro eke gia Kiango Kerenyo kegotoka ime ye sublocation ya Bokimonge ase elocation eye ya Bomachoge Borabu eward ya Bokimonge constituency ya Bomachoge Borabu ecounty ya Kisii tore ase enka y'omogaka Thomas Ondieki. Egento togokora oo nigo totagete komanya omogano boikeranu ng'a ng'aki akorete agatindeka omwana otari oye ekero oyoye are moyo ase nyagitari ya Kenyatta. Onyorire oyoye kare moyo, bono ochakire emeroberi ng'a kero kende ng'aki agochia gokora nende oyo atindegete ase enka yaye, atindokorwe na koiranigwa ase engendu gose nere abanyene bachia komonyora. Bono oikire ase egetaseni ki'abanyanyimbo ki'ogembo koreng'ana buna akwerera ase abanyanyimbo bamotomete erio achie korigia omowakili. Ekero anyora omowakili, omowakili akamotoma ase ekegambero ki'ogembo. Ogembo aiga nigo achiete akaumberana na eprosecutor oyio omotebetie ng'a iga aganeire eshiringi chilifu emia eyemo na emerongo etano, echio chirachie komokonya ende omonachi ebina gose omojudge achie komorori achie komorikera riuko erio rirachie ekero kende kworokia ng'a abanyanyimbo bancheirwe gochia gotindokora omobere oyo. Chibesa echi ataranyora goika bono, na goika bono omobere oyio toratindokorwa mbari nomwana oye gotoka kare moyo. Kerengererio kiao nkereki eke omogaka Thomas Ondieki? Inche bono kerengererio kiane gose inche igo nsinyire ng'a ng'aki ngokora, ekiagera omochando oyo iga bono nsinyire ng'a ngento ki ngokora nyore ng'a iga amang'ana aya onsi aikeranire omobere oyo orure aochire. Bono igo nsinyire kerengererio kende nkeiyo nki ingo ndakore bono ekiagera inche na omotaka timbwati kende. Omwaka Ondieki, namba eyemo ogotakeire shiringi chilifu chimia isano na ibere, echio chirachie gokonya omwana oo korwa ase nyagitari ya Kenyatta. Ee bono. Namba ibere igotakeire shiringi chilifu emia eyemo na emerongo etano, echio buna koreng'ana gwatebetigwe korwa ogemba aye kwaereire, chigochi koegwa omonachi ebina eria rike riguko, rigochi kotebia abanyanyimbo bache komotindokora oyo mwatindegete aiga. Ee. Kerero kiao nkere kieke? Ekerero kiane inche ngosaba eserekari, eigwe ekerero eke kiane, gose bankonye egere emechando eye yonsi mbwate omobere oyo orwe iga iga, erinde oirane Nairobi, erinde na inche ntware omorembe omwana one, onye nere achiche nka iga iga nere abere nka tobe morore. Twakire mbuya mono sana omogaka Thomas ase eng'encho kero kende yogoasioka gotwerera omogano boronge buna ng'aki orenge. Totarakora, kero kende nabo abande bagoteba chinkwana ng'a kero kende omwana oo nakageire koba ng'a bikorwa biaye mbiarenge boronge. Timanyeti gose nomanyete eng'ana eye, ekiagera amang'ana aya abanto ntokoyegena. Kero kende aye nobwate ujumbe buna eye? Inche eyio tinyebwati, ayio bagokwana nayabo. Ee omwana one inche na omwana nimaete ng'a nomotereba omanyekanete mpaka nkaa nomotereba ekiagera nkorache are ne chigari mpaka nkaa igaa. Egasi yaye na eya obotereba agokora. Okay. Eh. Asante sana. Mwanche omorigereria o Enka TV, oyo tware gokwana nere nomogaka Thomas Ondieki, aiga nenka yaye, otwereire ase aria amanyete na koreng'ana buna omwana oye atogete ase nyagitari ya Kenyatta ime y'omochie o Nairobi. Otwereire buna banyarete koba bagotindeka omobere omwao. Otwereire buna aganeirie chibesa chinyinge goetania chiringi chilifu chimia isano na ibere, echio chiramokonye korusia omwana oye ase nyagitari ya Kenyatta. Otwereire ase obwagare ng'a buna asabetwe chiringi chilifu emia eyemo na emerongo etano, egere rigoko richi korikwa nomonachi ebina ase ekegambero ki'ogembo, erinde abanyanyimbo banyore riguko erio, bamanye gocha komokonya korusia omobere oyo na koyotindokora, erio koyoirania ase engendu. Eyio nensemo yaye omoaka Thomas Ondieki. Mwanche omorigereria ase egeka egeke sana kere bosio, igo nare gosaba ng'a tochianda are, ekiagera nkoirana ande na ng'ina omwana oyo. Naki bono omogaka kwamoroka? Gladys Buyaki. Omomura oyo nyagosi oyo ore ase nyagetari. Stephen Nyanduaki Michieka. Asante sana. Bono ng'ina Stephen Nyanduaki nere bono ogocha nere atwerere ng'a kero kende omogano oye ere ng'aki ayomanyete na ebirengererio biaye mbirobio ebi. Ngosaba ng'a tochianda are inche buna botambe nkorokwa MC Dudus. Mwanche omorigereria o Enka TV na ebiro binde naende ngokwaregania, toranyore omogano bono korwa ase ensemo ya kabere ya omong'ina Gladys, oyio ore ng'ina Steve. Steve oyio okageire gokwa na gotindekwa ase enka eye, iga are moyo ase nyagitari ya Kenyatta. Igo ng'a omobere otindekire ase enka eye na omobere omoao tori oyo Steve. Bono enka eye ase twatigera ekero tware gokwana na omogaka omonyene enka eye omogaka Thomas Ondieki, Iga ateba ng'a bono nigo babwate omochando bw'okonyora chibesa chigochia koruseria omwana obo ase nyagitari ya Kenyatta. Oyo togochia gokora chinkwana nere nomong'ina Gladys, nere omong'ina bw'omogaka Thomas Ondieki, nere ngochia are gotoa omogano oye ng'a ere ninki amanyete igoro y'ogosira kwa omwana oye, oyio otari mwana oye bono. Na omwana oye boronge aiborete, iga are moyo ase nyagitari ya Kenyatta. Mong'ina karibu sana. Karatotebi anga amarieta ao buna okorokwa. Inche Gladys Biaki Ondieki. Aiga nobwo. Aa nobwo one. Ase ekenyoro eke kia Kiango. Iga nanyorete eriboti ng'a omwana one osirire, nkaba na okoondoka okonene, nakwereirwe boire. Accident ekanyora omwana bagasaa magena, omwana ontinga agakwera Mombasa road Nairobi, nyaroka egasireka egasirera bosongo. Bono ekero nkonyora eriboti ng'a omwana aria mbosirire, nkanyora ebirengererio biatantanire, naigure bobe, tinchieti koigwa buya ase omobere one, nkaba bosa igo buna mwanyabanto. Nkanyora ebirengererio bigonchanda ng'a inki kiagera inche Nyasaye natware obokong'u bore ekabira eye. Ekero eriboti eye yacha omogaka atiire gochia Nairobi, nabo natwarete abasani na abairi risiko riane iga bakaba abange, bakarwa magena, bakoboria ng'a ekeene, na rero amang'ana aya abe omochie oyo gaki Nyasaye obwangete omong'ina oyo, nkanyora Nyasaye ogondemia ng'a. Onye yarenge ng'a nabo nkonyora abana bane basire, Nyasaye tata naye obwate richibu. Nkarema, amaene nkateba, nabo barantebi, bantebie oborimo, lakini ekero nachia konyora eriboti ng'a omwana one okure pi, babangire, bagochia koiywa korwa Nairobi, nabo natwarete obwoba, tokarwa igaa tokagenda abarenge baretete omobere korwa Nairobi. Tokabaganyera keroka. Buna twabaganyera keroka togacha tokaenia omobere. Twaikeire gati kabere aa twanyorire ng'a omwana one moyo are. Omogaka akaenda akamorora, akairana na inche nkaenda nkamorora. Nkairaneria Nyasaye mbuya mono, ayankoreire, ntinyirie amariga, narokanire ebicha engiya, kobua ebicha eria naroche natigaire bosa. Nkoiraneria Nyasaye oito omuya mbuya mono. Omwana one are moyo, noo are Kenyatta, noo are Nairobi. Nasinyirwe, nkaminyoka rende ekero omogambi acha isiko agantebia inchi koriboti, ekero nanyora ng'a na natindekire omonto omoao, ngaika Kenyenya, bagantebia toriboti Ogembo. Nkariboti tokariboti Ogembo, twaganyire chiwiki ibere chiarire, bangire gocha. Bacha koiywa omobere oyo ore isiko riane aa, gaki ngoteba, eserekari enkonye, matiang'i ankonye, na inche ntware omorembe banduserie omwana oyo bande ore isiko riane iga iga koyone are moyo, na inche gaki ndagere obokima. Nainche ndore nindie endagera gose na engome, tindi koragera tindi korara, nasaba Nyasaye ambwatisi, matiang'i ankonye, serikali enkonye omobere oyo orwe isiko iga iga nainche Omong'ina ekero omwana one gwachiete ache. ase nyagitari ya ekero gwachiete ase nyagitari ya City, gose ase emochari ya City Nairobi, nkwaigete oye korora omobere bwa omwana oo? Yaya na abagaka bachiete bakarora. Omobere oo bwa omwana oo ochire iga iga, ekero kwamorigereretie nkwaroche ng'a nomwana oo? Inche aro nabo naroche ng'a omonto oyo yaya, narerete nkorera ngoteba ng'a gaki bakamantebia ng'a omonto kamenyire agundire, akwete nabo agosareka, rende koringana na amo na obokong'u nanyorire gocha gocha nakwereirwe mono, nkarusia moyo ng'a nabo abanto bagokwa aba, eh. Gachoka nache ekina mokaenia omobere bwa omwana, Ee, ntwa- morengerereti ng'a nomwana oo aye gaka. Ee, ee ntwanachete ekina rende togakora emeroberi ekarosiwa, togatindeka omwana. Ekero mwachete ase egetaseni kia abanyanyimbo kia Ogembo, abanyanyimbo mbanchete ng'a ngocha bare? Ebakanete bagatosaba elifu mo- elifu mia moja hamsini, ee. Na abanyanyimbo basabete gose nomuna chibina? Omonto oyo okobasireria chachi, ee. Nere obasabete chibesa, akabatebia iga agochia koirera omochachi. Ee, eh tatebeti agochia koirera omochachi, iga atebete ng'a atagete torabeka chiribu isato arikere egetabu, na elifu kumi na ta elifu mia moja hamsini, amanye korwa ororo toma bamanye gocha koma komanya igoro ya omobere oyo bono, bacha koruseria omobere. Chiamborire timbwati. Nonye na omwana bweka nyagitari timbwati ngochi komoruseria oo, na amakong'u nonye na ase nonye na eke ntebe ng'a nonye na eserekari yaito ya igaa nabo eroche ng'a nimbwate obokong'u, nonye na omorwoti bweka naroche nimbwate obokong'u. Ngokwerwa omwaka ase omwaka na buna abana nasometi ba bakorete form four bonsi, ntabwati namuna, abakwete bagakwa na chibesa chiria nababekire nare kobasomeria bagantiga nchandegete. Pole, Omong'ina ekero kende bono moganyete abanyanyimbo bacha korusia omobere oye aiga. Etoganyete twaganyoire chiwiki gesa twariboteti, chiabeire chiwiki ibere. Gesa moire oroboti mwaganyoire, Ee. kero ge ngetambo kero ki mwairire? Etwatigire bono toganyete ng'a matiang'i atokonye, matiang'i tokorera atokonye, ee. Matiang'i rende bono mwanya komoikeria oroboti? Mbora twaganyire rende re ritwarengereria ng'a toisaranse rende torore gose matiang'i tokorera, ee matiang'i totagete atokonye, ee. Ase yaikeire. Yaikeire totagete matiang'i atokonye, nimenye na omonto obande na omwana one ore moyo, yansinyire. Omwana oo nyagitari are, Ee. chibesa nchiria itakeire nyagitari, naye chirochio gwachinyorire chiokorusia omwana oo ororo. Yaya timbwati. Naki rende orache komorusia aroro? Bono nkorera matiang'i ankonye, na abaamate ba bankonye abanto baminto bankonye, ekiagera bakorire egasi omochie oyo, bako batemire mpaka yaikeire ematwa achire gotindeka omonto obande. Bangire gocha gotindekora eserekari ekiagera ne nere egokora ayanga buna aya, bangire bono. Omong'ina Gladys ekero mwanyorete oroboti ng'a omwana oo osirire, chikura tichikabete nse. Ebiroro ebinge bikaba ase omochie oyo. Aye omonyene buna omoibori okarera sana na abana bao baria bareo, na omogaka mokabwatwa na obororo obonene. Mokeumia sana na kwemurungania ng'a nki gekoera omwana one osira. Ee bono. Naki yabete ekero mwanyorire mwanyorete oroboti, na omogaka achiete akaineki ng'a omwana oo omoyo are? Niga twanyorete omogoko omonene. Ekiagera ntwarerete mono tokainyora abasani na abairi baichoire isiko igaa, nkanyora ng'a nekeene ndoche omwana one moyo are. Na ekero aika Nairobi akanyora moyo are, nkairaneria Nyasaye mbuya mono. Aye omonyene kwamororire na amaiso ao? Eeh nachiete Nairobi, ntwakwanete na omwana one. Ekero mwakwanete nere aye buna omoibori omong'ina, naki mwakwanete na omwana? Ekero namoboretie ng'a Steve one nyandwaki one, tata aria mbone naye, agantebia ee mama ninche, iga are korera nainche nkorera. Omosista agacha akamboria ng'a naki gwacha korora omwana oo nki okorera, nkamotebia omborire amatuko amange, iga nkatindegete omonto obande isiko, nkamosukia iga nkamotebia kande ase omwana one ataigweti, agateba nyasaye nagokonye okorendeire omwana oo, ngateba amina. Kero kende omwana aye ngwatemete koboria na omoibori ng'a nki gekoera atoke ase nyagetari ya Kenyatta? Eeh bagateba na eserekari yamonyorete inse, ekamoira mama Lucy, mama Lucy ekero akora ororo amatuko ayio atano, akamorusia ororo, bakamoira Kenyatta. Ekero bamoikia Kenyatta, bakagenderera komorwaria bakamorwaria bakanyora ng'a tagochenji, nabo aberete ICU. Emetienyi etato are ICU. Omwana one Nyasaye akamongweneria akabeka akairanigwa egetanda, mbuya are, moyo are, obeire moyo ororire, nkoria are. Kero kende bono, ekeroro kiaye ekenene gwateba ng'a igo otagete mokonye. Ee, ekerero kiane inche ngoteba nkonye. Nasireirwe abana, na Nyasaye ondoreire amaabera, ontuguteire oyo konya okure ntamanyeti nacha gotindeka omwao. Mwanche omorigereria Nka TV, tobase kweba tore ase ekenyoro eke gia Kiango Kerenyo, kere ase esublocation ya Bokimonge, ase elocation eye ya Bomachoge Borabu, eward ya Bokimonge ime econstituency ya Bomachoge Borabu, ecounty ya Kisii. Bagoteba ng'a bikone mbikone ekosasati ende yaibora amache, ebinto binde mbire mwanyabanto ogosinyu komanya naende koreng'ana na oboreu bwa kemwanyabanto mbire togoteba ng'a Nyasaye obimanyete. Naki tokoratebere ng'a konya oyomino karoche, omong'ina Gladys na omogaka Thomas bakorwa ekerero mbaganetie omwana obo arwe ase nyagetari ya Kenyatta, chibesa chitakeire aroro ne chiringi chilifu chimia isano na ibere, bachire ase ekegambero prosecutor yabasabire chiringi elfu chilifu emia eyemo na emerongo etano. Riuko rimaye korikwa ekero kende rirabakonye abanyanyimbo gocha koyotindokera omobere oyio batindegete ase enka yabo aiga, oyio otari oyobo. Mwanche omorigereria totagete gokora esabari enyeng'e goika ase embera eyio batindegete omwana oyio otari oyobo, na abwo nabo togochia gokorera omogano oyo korwa ase ekenyoro eke gia kiango kerenyo. Ngosaba tochia ande are ekero togochaka esabari eyemo ase eyemo na omogaka Thomas Ondieki bare na omong'ina Gladys ase eng'encho yokora yokorigereria na koeneki ng'a nekeene mbatindegete omwana otari oyobo ase enka eye. Ngosaba tochia ande are. Mwanche omorigereria o Enka TV, bono nigo togokora etara enyeng'e eria ekogenda goika ase embera, abwo ase banyarete koba bakomotindeka omwana oyo otari oyobo, ekero oyobo bono are ase nyagetari ya Kenyatta. Oyo na omogaka Thomas Ondieki na omong'ina Gladys, tokogenda torachi korigereria ase embera eyio ase banyarete koba bakomoenia nyagosira oyio otamanyekaini, oyio kero kende eserekari eganeiri gocha erinde gocha komotindokora. Ndoche ng'a rero mwamochiete komobeka omwaka eh. Aa noo mwabegete ema igaa. Ehe. Aa noo mwamobegete igaa. Ekero kende ndoche emete nere ere ang'e igaa igo omwaka ng'aki mwa. Naki mwaete gokora mokamobeka gati-gati y'emete iga? Bono nabo yatogete iga goeta goetera enyomba yaye ekero twabegete aye moyo yarenge enene, ekabakwania abaye enyomba, tokanyora ng'a iga iga noyo akobera, ekiagera igaa naende oyomwabo naro ororo akobwatia twatindegete. Eh bono tokanyora nonye nabo asiere tokomobeka igaa. Okay. Eh bono. Alright, omong'ina iga iga nekeene suka ngogocha iga, nekeene ng'a iga iga noo mwabegete omobere oyo bono otamanyiri. Ee iga noo tobegete omobere oyio otamanyiri, ase eng'encho chimbera chiarobeire korwa moino, tokanyora noo ribaga riria nakwereirwe mono, eeh. Mwanche omorigereria o Enka TV, aiga noo omobere o nyagosira oyio otamanyekaini goika bono, obekire oyio orusetigwe ase engendo ya City ime y'omochie o Nairobi. Oyio bono bakagerete ng'a nomwana bw'enka eye okorokwa Steve. Lakini bono obomaene bwatokire ng'a omwana Steve nigo are ase nyagitari ya Kenyatta buna toika goteba ritang'ani chibesa chitakeire ang'e shilingi chilifu chimia isano na ibere erinde amanye korusigwa ase nyagitari eyio ya Kenyatta. Naende bono nigo bagotebekana ng'a chibesa nchire chiganeiri aria abanyanyimbo bachikoigwa korende ntochikoringoria koreng'ana ne richiko tomanye ng'a nekeene chibesa echi nkoganerigwa chire. Tochigotema korigia abawakili naboigo baria bagoonchora amachiko na koyamanya buna are, inde bachie gotosemia na gotomanyia ng'a inee chibesa echi ngotakerwa chire eri koegwa eprosecutor erinde emanye gochia komotebia omonachibi na korika riuko erio rirachie koirwa ase abanyanyimbo erio kero kende bamanye gocha gotindokora omobere oyo. Gose naki? Ayio namachibu torachi konyora nyuma yokogenda ase richiko na komanya ng'a ninki rigoteba. Kero kende omwaka timaeti ng'a enamba yao y'esimi nere riria. Enamba yane y'esimi iga ere 07 04 77 63 66. Okonyeirora naende. 07 04 77 63 66. Mbuya mono sana. Kero kende omong'ina enamba yao y'esimi. Ere 07 14 39 09 36 06 ere 07 14 39 09 36. Ah, kero kende omogaka koraboria totarakora eh, ine banyakenyoro barabwo ng'aki banyarire koba ah, ba bakweniganiga gose ekero kende ba bakonyire enchera ende ase ekero kende yokoeneki ng'a nkonyora ore besa ende iga erache kogokonya korusia omwana nyagetari. Abanyakenyoro nagenda bwa echief, nkamotebia agantebia genda obeke abanto ekenyoro amo chira abanto bamino ekenyoro kiago, rende osabe obokonyi gose mbagokonye ekiagera chibesa echi ne chinyinge tokonyara gochiikera aye bweka. Igo bagacha igoro bagakea ake, naende tokabatebia bache rero, mbachicha rero, ase obonge bonsi pi ekenyoro giaito, efamiri yaani enyomba yaito. Baicha igaa bagamba, bateba omochango ogocha koba jumaine, barore gose mbanyorere besa rende lakini nchigoisana, eh nabo bantebia igo. Omong'ina mbari nomochango mwarosiri bw'ekenyoro kero kende gwateba mogani bokonyi ki? Twabwate twatokonye buna ekenyoro, torusie omobere oyo obande, ogende ase orwete eh. Mbuya mono sana mwanche omoregereria o Enka TV, aye iga ase toteneine noa embere eyio etageire koremwa rende omobere ora onyare koba kogotindokorwa koreng'ana nokogania gwe efamiri eye ekiagera omobere otindekire aa tori oyio bwa omwana obo buna bakagerete. Na goikera abwo noo togokorera omogano oyo ase rituko ria rero, mwanche omorigereria kwa niaba ya baria bonsi togobwatanana ase eng'encho yogogwasiorera omogano oyo korwa ase ekenyoro eke gia Kiango Kerenyo. Ngoaka mbuya mono sana ase omwaki chibicha Brian McKnight, Geoffrey naboigo Bridget Kerubo ase eng'encho yokoeneki ng'a ngotonyo ngotonyorera bare chi chi chibicha chi'ekeene na chindonge kegima. Oyo ogoedit chibicha echi akorokwa omochokoro Nyamora. Inche buna botambe kwa niaba ya Inka TV na korwa ase ekenyoro eke gia Kiango Kerenyo kegotoka ime ye sublocation ya Bokimonge ime ye location ya Bomachoge Borabu ase ward ya Bokimonge econstituency ya Bomachoge Borabu ecounty ya Kisii nkorokwa MC Dudus.